بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, para jamaah, bapak-bapak rahimakumullah, segala puji bagi Allah yang masih memberikan kepada kita semua berbagai macam kenikmatan. Di antaranya adalah nikmat kesehatan, nikmat umur, nikmat usia, nikmat kehidupan. Tapi yang paling utama adalah nikmat iman dan Islam, nikmat hidayah, sehingga kita masih bisa melaksanakan salah satu kewajibannya, yaitu melaksanakan ibadah salat maghrib, dan juga agenda kajian pekanan kita bersama Kang Ustaz Khairuddin. Untuk itu kita awali pertemuan kajian pekanan kita dengan mengucapkan basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, langsung saja untuk mempersingkat waktu kepada Kang Ustaz Khairuddin dengan segala kehormatan, waktu dan tempat kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil imani wal islam. Usolli wa usallimu ala rasulil anam wa ala alihi wa ashabihi ila yaumil ijtihad. Amma ba'du ibadallah, sikum wa nafsi bitaqwallah faqad fajal muttaqun. Wa qad qala ta'ala fi kitabil azizil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alaya sadaqallahul azim. Hadirin jamaah Masjid Al-Ihsan yang sama-sama mengharap ridha Allah Subhanahu wa taala. Patut kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena Allah Subhanahu wa taala masih memberikan berbagai kenikmatan kepada kita semua yang kalau kita hendak menghitungnya kita tidak akan mampu menghitungnya. Dan alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala masih berikan kesempatan kepada kita, berikan taufik dan inayah kepada kita sehingga kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melangkahkan kedua kaki kita guna melaksanakan sholat maghrib berjamaah, berzikir, i'tikaf di masjid Jami' Al-Ihsan, dan melaksanakan kewajiban kita yaitu thalabul ilmi. Mudah-mudahan rangkaian ibadah yang kita lakukan ada dalam periman Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan ini mudah-mudahan menjadi amal soleh yang akan mendapatkan rahmat Allah sehingga menjadi wasilah kita dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salawat dan salam semoga selamanya tercurah limpahkan kepada Nabi Kiram Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan tak lupa kepada keluarganya, para tabi'atnya, sampai kita sebagai umat yang mudah-mudahan kita semua diakui sebagai umatnya dan mendapatkan syafaatnya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin jamaah Masjid Al-Ihsan yang sama-sama mengharap ridha Allah Subhanahu wa taala, kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala melalui doa. Mudah-mudahan kita semua yang hadir pada kesempatan malam ini, demikian pula keluarga kita, tetangga kita, muslim-muslimat, mudah-mudahan semuanya senantiasa diberikan kesehatan lahir batin, panjang umur dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Segala urusan kita dimudahkan, hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita diberikan keistiqomahan dan bimbingan dalam ketaatan, dan mudah-mudahan diberikan husnul khatimah. Bibarakati umil Quran al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Selanjutnya kita doakan bila mana ada keluarga kita yang lagi sakit, mudah-mudahan semuanya diberikan kesabaran oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberikan kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala. Umumnya muslim muslimat, wabil khusus Bapak Ketua DKM, Bapak Ustadz Adi dan Ustadz Komar, mudah-mudahan semuanya diberikan kesabaran oleh Allah dan mudah-mudahan cepat disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bi barakati ummil Quran al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Terakhir kita doakan bila mana ada keluarga kita atau orang tua kita yang sudah mendahului kita, mudah-mudahan di alam barzahnya mendapatkan rahmat dan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus untuk tokoh-tokoh pendiri Masjid Jamil Al-Ihsan, semuanya warga masyarakat yang di lingkungan RW 6 ini yang sudah meninggal dunia, mudah-mudahan semuanya umumnya muslim muslimat di alam barzahnya mendapatkan rahmat dan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala, ditempatkan di tempat terbaik di Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Mudah-mudahan doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan tentunya mudah-mudahan menjadi amal soleh buat kita semua. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin jamaah Al-Ihsan rahimakumullah, baik kita lanjutkan kembali kajian kita. Mungkin sekarang insyaallah kita ganti kitab ya sekalian, ganti bahasan. Insyaallah kita pada mulai kesempatan maghrib ini kita akan mengkaji bersama-sama. Jadi saya bukan mengajarkan ya sekalian, karena saya pun sebenarnya belum khatam kitab ini. Jadi bukan mengajarkan tapi sama-sama belajar, sama-sama mengaji gitu. Saya membacakan saja gitu. Jadi mungkin ini kitab Aunul Murid Syarah Zawrut Tauhid, jadi bi aqidati Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi ini adalah syarah kitab Zawrut Tauhid dalam masalah akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Itu jam teh. Bisa teh udah 5 Baik sekalian, jadi sekali lagi saya tidak bermaksud mengajarkan tapi sama-sama belajar, sama mengkaji ini, karena saya pun terus terang belum hatam, sebenarnya masih diolah pilih itu bacanya itu sama-sama. Ini Taliki Abdul Karim Tatatan dan Muhammad Adib Al-Khailani. Jadi karya Syarah Aunul Murid ini karya Abdul Karim Tatatan dan Muhammad Adib Al-Khailani. Mudah-mudahan keduanya ulama ini mudah-mudahan mendapatkan rahmat dan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala.
Hadirin jamaah rahimakumullah. Sebelumnya mungkin kita mendoakan dulu pengarang kitabnya. Mudah-mudahan saya Abdul Karim Ketatan dan Muhammad Adib Al-Kailani mudah-mudahan senantiasa ada dalam rahmat dan berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kitabnya ini menjadi amal soleh yang mengalirkan pahala untuk beliau semuanya. Ibarakati umil Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Baik Bapak sekalian, di dalam bahasan pertama beliau menulis kitabnya ini dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ibtida'al muallif al-kitaba bil basmalah. Jadi pengarang kitab ini memulai kitabnya dengan membacakan atau dengan menulis Bismillahirrahmanirrahim. Terus wasana bil hamdalah iktidaan bil Qur'anil Karim. Lalu setelahnya dilanjutkan dengan memuji Allah dengan membacakan hamdalah. Itu iktidaan bil Qur'anil Azim, karena mengikuti Quran yang mulia. Sebab katanya li anna awwala manujila minhu, sebab ayat yang pertama turun adalah ayat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Jadi Iqra, bacalah, jadi umum, situasi dan kondisi kudu dibaca, naon wae kedah dibaca, tapi bismi rabbika, dengan menyebut nama Tuhanmu, kata Allah. Alladzi khalaq, dialah zat yang telah menciptakan. Jadi alasannya kenapa musannif memulai kitabnya, mengarang kitabnya dengan lafaz bismillah. Jadi pertama, jadi iktidaan bil Qur'anil Karim. Jadi mengikuti Al-Qur'an, karena pertama petunjuk Al-Qur'an itu Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, bacalah dengan menyebut nama Tuhanmu. Lalu wata yisan bibtitahi kitab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilal muluk. Terus mengikuti jejak Rasulullah SAW ketika Rasul memberikan surat kepada raja-raja, maka diawali dengan Bismillahirrahmanirrahim. Itu surat. Kan zaman baheula mah kana kertas apa Bismillahirrahmanirrahim ditulis. Gitu kan aya nama langkinya Pak lamun WA teh gitu tuh bismillah heula. Gitu. Paling ge as gitu. ASS gitu. Aya ngedul nulis kan naon as teh gitu maksudna. Gitu. Apa mi eta lengkapannya Bu? Nyapa gitu enten pada nyerat teh assalamualaikum, tulis assalamualaikum. Gitu da berpaling asma naon gitu as. Gitu duka kartu as. Gitu jadi as disingkat ya. Gitu disingkat mah kata-kata nu sanes assalamualaikum atau yang disingkat tulis assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gitu diserat gitu. Kepami niatna sae mah kitu niatna mengharap ridho Allah berpahala gitu nya Pak, itu teh selalu ladang pahala. Gitu hayang singkat we as gitu nya Pak. As gitu. Naon as teh? Gitu. Janten pamina we teh kana serat assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah gitu naon bakal jadi ladang pahala gitu. Lamun ngucapkeun salam gitu. Terus wa i'malan lima warada fi sunnah. Katamu alasan musonib kenapa pengarang kitab ini menulisnya dengan bismillah, sebab wa i'malan, mengamalkan petunjuk
sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab kata Rasul, kullu amrin dibalin la yubda'u bismillahirrahmanirrahim bahwa abtarun, ya, atau aktoun. Maka jadi setiap atau segala sesuatu yang baik, ya, yang baik yang tidak diawali dengan bismillah, maka bahwa abtar atau akto. Itu artinya apa? Qalilul barokah. Gitu naon salib kaberkahan. Nah, naon salib kaberkahan lamun segala sesuatu teu diawali ku bismillah. Jadi bahwa aktoun. Kitu aktoun teh lamun dina doma malamun dibaratkeun mah doma Garut. Kitu doma nu gagah tanukna rangaek sae, badana sae. Tapi naon aya hanyakalna cenah eueuh buntutan, jadi teu sampurna. Gitu qalilul barokah. Jadi setiap segala sesuatu diawali ku bismillah, maka eta teh naon? Kirang berkah sekalian. Kirang berkah. Upami urang damel teu diawali ku bismillah kitu salit berkah kasayan ti Allah Subhanahu wa taala gitu. Jadi kedah diawali ku bismillah supaya aya dina kaberkahan gitu ti Allah Subhanahu wa taala. Eta dina hiji hadis disaurkeun wa an Jabir bin Abdullah radhiyallahu an, dari Jabir bin Abdullah radhiyallahu an, semoga Allah meridhai keduanya, lama nujilat bismillahirrahmanirrahim, ketika lafaz bismillahirrahmanirrahim diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka kharibal ghain ilal masrik, maka awan mendung pindah sebelah barat, wasakanat riyah, dan angin pun menjadi tenang. Sauna wal bahro, demikian laut pun ketika diturunkan bismillah menjadi tenang. Wa asgot al bahaim bi adaniha, terus hewan-hewan tenang kitu ngaregepkeun memperhatikan. Warozamat sayatin minas sama, dan setan diranjam. Wa halaqallahu bi izzati, Allah bersumpah dengan kemuliaannya, wa zalalihi, dengan keagungannya, alla yusama ismu ala sayin illa barokapi. Kata Allah bersumpah, alla yusama an kana sayak tosnasan, la yusama teu disebutkeun, la yusama tidak disebut, ismuhu nama Allah, tidaklah disebut nama Allah pada sesuatu pekerjaan atau perkataan, illa barakallahu bih, kecuali Allah akan memberkahi urusan atau napi perkara tersebut. Jadi an kana sayasaan layu sama tidak disebutkan atau tidak disebutkan nama Allah, maka kecuali apabila intinya segala sesuatu yang diawal dengan nama Allah, maka itu akan diberkahi Allah Subhanahu wa taala. Bade ngalangkah ka masjid naon nyebatkeun bismillah gitu, tam bismillah tawakkaltu Allah la haula wala quwata illa billah. Jadi kata Allah begitu. Jadi ketika diturunkan bismillah, maka awan yang mendung pindah ke masrik, kata wasakan angin menjadi tenang, lautan menjadi tenang. Gitu sato wa asgot bahin sato ge ragep gitu, repeh mencek urang pangiten. Warozamat sayatin, setan diranjang, wa khalaqallahu bi izzati wa zari, Allah bersumpah dengan kemuliaan dan keagungannya, ankana saya kenasaan layu sama tidak disebutkan, tidak di layu sama ismuhu ala sayin, tidak disebutkan namanya apabila melakukan sesuatu. Jadi selalu mengucapkan nama Allah, ila barokabi, kecuali Allah akan memberkahi aktivitas atau napi pada melan atau napi kawal ucapan tersebut. Dan eta palinten di antawis alasana itu naon musonif kitu ngawitan kitab teh kun nyebatkeun atau napi kun nulis bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Sabab sun Nabi kulu amrin dibadin la yubtada bismillahirrahmanirrahim fa abdar. Tiap-tiap segala sesuatu yang baik tidak diawali dengan bismillah maka itu kirang berkah. Itu bade naon naik motor bismillah. Osok itu Pak. Itu kadang osok bari poho. Itu kadang osok bari teu yakin urang mah Pak. Itu kadang ai hate mah bismillah. Gitu. Bismillah tapi ada lisan bismillah tapi kadang hate acan naon acan fokus acan sanyana gitu acan sanyana gitu acan sanyana gitu hate teh acan sanyana karek setengah-setengah karek lisan unggul eta ge lumayan. Bismillahirrahmanirrahim dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Paminatap na tafsir mah. Jadi artinya bismillahirrahmanirrahim. Jadi ya Allah, dengan menyebut namamu aku memulai aktivitas ini dan aku mohon pertolonganmu di dalam melaksanakan aktivitas ini. Lamun dijabarkeun gitu nya biasa dilihatina tafsir naon tafsir Munir, tafsir Nukasir janten atanapi Sofwat Utapasir gitu kitab-kitab tafsir. Jadi artinya teh gitu bismillahirrahmanirrahim. Jadi lamun dilemeskeun mah ya Allah dengan menyebut namamu hamba sekarang akan bekerja ya Allah, semoga kerja hamba diberkahi dan ada dalam pertolonganmu, semoga dilancarkan. Bismillah. Jadi kitu naga haten magerentengna teh bismillahirrahmanirrahim dengan menyebut namamu ya Allah hamba memulai aktivitas ini semoga ada dalam keberkahan keselamatan gitu nya. Kadang kitu panginten nya kitu masih naon kadang setengah-setengah gitu namina jahit tapi ku teras mah insyaallah bismillahirrahmanirrahim. Jadi jeung hate kitu jeung hate bismillahirrahmanirrahim ya Allah amamu gitu. Jadi dengan menyebut nama Allah, dengan menyebut namamu ya Allah, hamba memulai aktivitas ini dan hamba mohon pertolongan dan bimbinganmu ya Allah, semoga usaha hamba dilancarkan. Itu artinya bismillah teh lamun dijabarkeun gitu abtadi bismakan aya muta'ala harap jar asli ya. Gitu. Bade naon angkat-angkatan tumpak motor naik mobil atau kenging hilap tina bismillah gitu po awis sapina tumpak parahu gitu tumpak kapal sayaroh mobil gitu sama teu kenging hilap tinggal nyebatkeun bismillah. Jadi kulo amrin dibalin gitu atanapi bade lebet ka masjid kan bismillah heula nya pamemeh maca doa ke masjid apa Allah maftahli abwaba bismillah heula bismillahirrahmanirrahim wal huruzu minhuma keluar dari masjid terus masuk ka WC kan urang teh kada bismillah heula kitu pidulil khala fi awalil wudu bismillah heula bade ibak bismillah heula wa inda iqdil misbah ketika mareuman lampu saya nama kitu naon ngawurungkeun lampu bismillah gitu mareuman bismillah gitu naon nulis kitab bismillah gitu jeung sajabana we panginten naon bade bobo bade naon teu kaeng hilap naon tina bila dugi kan nutupkeun mah teh kan bismillah gitu bismillah ya Allah ditamahan kan bismillah ala milati rasul aya nu kitu gitu bismillah ala milati rasulullah atau masukkeun kubur bismillah gitu bismillah itu bade tuang bismillah ya gulam serasul samallah wakul biyaminika wakul limayalik ya gulam wahai gulam itu naon upami bade tuang sebut nama Allah teras naon tuang di atas ngangge tangan kanan teras gitu hadis-hadisna di antawisna qala Rasulullah sallallahu law anna hadakum aradayat ya akhlah qala bismillah gitu lamun urang naon misalna gitu naon badai nyumpingan panginten naon istrina maka tekeging hilap bismillah ditamahan kan aya doana gitu maka lam yaduru syaiton tidak akan ya kitu keneh tuang jeung sajabina
kitu aya hadisna kan. Aya hadisna tuang jeung sajabina bade rebet ka bumi. Kitu naon kedah bismillah supaya setan teu ngiring teu milu tuang eueut jeung sajabana. Panginten naon eta teh kedah ngangge bismillah gitu supaya setan teu ilueun dina tuangna dina lebet ka bumina. Supaya naon insyaallah upami nyebatkeun bismillah mah panginten setan naon moal ngiring gitu kan aya hadisna. Teras asup ka bumi kan bismillahirrahmanirrahim gitu. Bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim kitu mangga. Bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim minimal bismillah terus assalamualaikum. Bade bobo sami. Terus ngeun kade panginten naon wa tahrumul basmalah fil muharrami lidati haram. Urang ngucapkeun bismillah kitu naon dina perkara anu haram zatna. Rek mabok bismillah gitu haram gitu lamun ngajakeun ngaguguyonkeun. Tanapi naon pokona mah anu hal-hal haram rek nyopet ya. Bisa haram, perkara anu haram datang maka haram bismillahna geuleuh dosa gitu. Lapi mah haroma ligori teu haram dina perkara naon lapi mah haroma ligori tidak haram baca bismillah dalam sesuatu yang bukan haram datna. Seperti kan di sini kal wudu'i bimai magsubin wakin wasurbin magosoba seperti naon eueut atanapi naon nuang tuangeun nu digasab kitu. Nu digasab teh nya naon make teu terangeun anu gaduhna tapi biasana geus terangeun ridoeun kitu. Nu teu digasab misalna kos santri zaman baheula nggasab senal kitu. Jadi make senal batur gitu kan dipulangkeun deui kitu teu bebeja gitu. Mun kitu deui geus ngagasab gitu janten ta eta mah naon ante haram upami kitu. Jadi lamun ngahajakeun bisa kafir soalna walau sami Allah tahawunan aw istihlalan kafaro maka bisa jadi kafir misalnya rek itu saur para ulama. Terus bismillah teh bisa makruh maksudnya tadi kan sunat dalam suatu yang segala sesuatu itu sunat diawal dengan basmalah kecuali hiji dina perkara haram datna. Dua waktu krohopil makruh datihi tuluy dimakruhkeun maca bismillah dina perkara memulai perkara anu makruh datna. Itu bulan puasa ngabuburit gapleh main catur bismillahirrahmanirrahim tata kenging makruh kitu naon hukumna teh itu naon sesuatu yang tidak disukai gitu rek catur misal bismillahirrahmanirrahim bukan catur gitu tah saking jadi makruh gitu ngalakukeun naon perkara anu naon maca bismillah dina naon ngamulai sesuatu naon anu makruh datang seperti kala bisa teronji sepertikeun main catur di dia menit contohan lu kalamun ngarokoknya gitu gitu tuh kalau ngarokok tah gitu kudu bismillah tanya pintu gitu. La makruh ligoy tidak naon tidak makruh baca bismillah upami naon melakukan sesuatu yang bukan makrudatnya seperti ngadar peuteuy teh mah peuteuy teh makruhnya makruh teh lain makrudat eta mah makruh bauna atanapi memakan bawang kan lain makruh datang tapi makruh bau nah maka eta mah naon teu makruh didinya mah kitu ruang peuteuy bismillahirrahmanirrahim sabab naon lain makruh datna tapi makruh karena yang lain gitu karena makruh yang lain tuh eta dia sawisna naon panginten hal-hal atanapi bismillah tadina sunat bisa jadi naon haram bisa jadi makruh upami siji perkara haram dua panginten naon perkara anu dimakruhkeun secara datna dimakruhkeun secara datna. Ya panginten satacan naon mulai kana ieu na panginten permulaan panginten
naon diantawisna panginten naon kaistimewaan bismillah supaya orang ngaemutan pengen dina segala aktivitas itu kaging luput tina bismillah itu kan aya dina keterangan para ulama barang siapa yang biasakan 5 hal itu dalam segala kehidupannya maka naon panginten dosanya akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Diantawisna bismillah. Diantawisna panginten keistimewaan bismillah gitu. Pertama wa akhraja Abu Naim wa Ibnu Sina an Aisyah radhiyallahu an supaya urang ieu teh panginten hadis-hadis keistimewaan bismillah baik supaya memotivasi urang supaya dina aktivitas urang teh bade damel gitu bade naon wae teh kenging luput dina bismillah. Ya memang jigana teh hal sepele tapi panginten hikmahna teh sangat luar biasa. Di antawis hadisna akhwaraza Abu Naim wa Ibnu Sina an Aisyah radhiyallahu anha qalat Siti Aisyah berkata lama nujilat bismillahirrahmanirrahim ketika lafaz bismillahirrahmanirrahim diluncurkan diturunkan sabahatil jibal hatta sami'a ahlu Mekah maka gunung itu bertasbih sehingga katanya terdengar oleh penduduk Mekah waman diha dan makhluk yang ada di sekitarnya. Faqalu maka ahli Mekah berkata wah ieu mah sihru Muhammad sihirna Nabi Muhammad. Jadi ketika seur naon Siti Aisyah kata Siti Aisyah ketika lafaz bismillah diturunkan ke Rasul maka gunung bertasbih sehingga kedengaran oleh ahli Mekah sehingga ahli Mekah berkata wah ieu mah sihir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sihro Muhammad li jibal ya mah wah di gunung disihir ku Nabi Muhammad. Maka pabasallahu dukhanan hatta adilu ala Mekah maka Allah mengutus asap sehingga menutupi ahli Mekah. Faqala Rasulullah sallam man qara'a bismillahirrahmanirrahim barang siapa yang membaca bismillahirrahmanirrahim mukinan yakin itu pertanyaan tuh orang sok kirang yakin ya bisa kalau buat abi ge sok kirang yakin kan kalau baheula mah lamun naon nyebutkeun bismillahirrahmanirrahim dengan yakin moal tilep di laut gitu moal tilep di laut memang aya keteranganan sekalian kan zaman ayeuna urang teh berenang kurang keyakinan gitu jadi teu yakin gitu bari yakin saudara gitu bari yakin gitu aya keteranganan akan lamun naon ngucap bismillah yakin mah mati kelep di laut gitu gitu Allahu alam. Terus maka mukinan sabahat mahul jibal ila annahu la yusma'u minha maka itu bertasbih dengan orang tersebut gitu yaitu gunung sami nyebatkeun bismillah gitu sami nyebatkeun bismillah sabat ma'u jibal ila annahu la yusma'u kata Rasul. Lalu diantawisna asul pangintennya ida waqa'at bi warototin apabila waraja musina wa zairani an Ali radhiyallahu an marfu'an hadis marfu ida waqa'at bi warototin apabila ida waqa'ta bi warototin apabila engkau tertimpa kesulitan sauna pakul bismillahirrahmanirrahim wala haula wala quwata illa billahil alil adim. Ya apabila tertimpa kesulitan sauna maka ucapkan bismillahirrahmanirrahim wala haula wala quwata illa billahil adim fa inallah yusarrifu biha ma yasha min anwa'il bala maka Allah akan menjauhkan dari orang tersebut dari berbagai musibah. Itu bismillahirrahmanirrahim. Pertanyaan sok tarjeng hate bagi terkena diajar jeung hate tawa di nusanes mah an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ma'anna qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala bismillahirrahmanirrahim wala haula wala quwata illa billah. Barang siapa yang mengucapkan itu sarafallahu anhu sab'ina baban min anwa'il bala maka Allah akan jauhkan 70 pintu dari berbagai musibah wal ham wal gham
itu dia panghanapna bingung gitu, bingung, sedih. Eta pangita diantawisna. Diantawisna pangita seueurnya Pak. Terus pangita naon saya hadisna pangitan warwiya ani Nabi SAW mamin ahadin yak sudu dukhulul bait, tidak ada seseorang yang berhendak bermaksud masuk rumah ila wayatamu syaitan, kecuali eta si jalma diikuti setan. Itu paindah holal baita faqala bismillahirrahmanirrahim, apabila tersebut masuk rumah mengatakan bismillahirrahmanirrahim yaqulu syaitan la madkhala li, waduh daya tempat asup cek setan teh, dan nyebutkeun bismillah. Panginten rumah tangga nama cekcok teuing gitu. Ari panginten ari eta mah biasa namina ge rumah tangga sok aya. Tah diantisipasi diantawisna ku bismillah supaya setan teu asup gitu. Jadi tidak ada seorang yang masuk rumah kecuali setan mengikutinya. Paindah bait faqala bismillahirrahmanirrahim, apabila masuk rumah yang mengucapkan bismillahirrahmanirrahim syaitan la madkhala li hadzal bait, aduh tidak ada tempat masuk bagi kita di rumah ini, kata setan. Wa idza qadama ilai ta'am, apabila kita mau makan faqala bismillahirrahmanirrahim yaqulu syaitan la ta'ama li hauna, aduh tidak ada makanan setan teh itu. Wa idza qatama syarab faqala bismillahirrahmanirrahim yaqulu syaitan la syaraba li hauna, aduh tidak ada minuman ya setan teh. Wa idza tajawa qala bismillah, apabila kita mau tidur maka kita ucapkan bismillahirrahmanirrahim yaqulu syaitan, setan berkata la maja'ali haun, aduh tidak ada tempat tidur untukku. Tapi sebaliknya wa idza taraka tasmiya inda dukhuli dahulama syaitan, apabila kita meninggalkan baca bismillah ketika masuk rumah maka setan pun masuk. Mata kong salah lamun di imah sok seueur masalah gitu, seetik dagdog gitu, ada maklum gitu namanya. Nah, tapi di antawisna nya faktor setan oge lebat. Wa idza taraka inda akli yaqulu mau syaitan, apabila makan tidak menyebut bismillah maka makan dengannya setan, dan seterusnya apabila bersetubuh maka setan ge miluan lalu pamit bismillah gitu. Bismillah maka panginten naon teu hilap, panginten senantiasa maca bismillah. Maka panginten kasimpulanana tina naon lapan bismillah tadi, wa qala Syekh rahimallahu taala itu fi hawasil basmalah, itu pengarang kitab ini mengatakan dalam keistimewaan bismillah, fa'lam ketahuilah anna khoso isoha la tu'adu, bahasa kalian sesungguhnya keistimewaan bismillah itu tidak terhitung. Walakin usika ya ahi billah, tapi kata beliau, aku mewasiatkan wahai saudaraku di jalan Allah, wal yakun fi awali umurika jami'an muftatahan bismillah. Maka itu saur pengarang kitab ieu kitu nyaurkeun, aku mewasiatkan kepadamu wal yakun fi awali umurika jami'an muftatahan bismillah. Maka hendaklah di setiap urusan kita, pekerjaan kita senantiasa diawali dengan bismillah. Pijulusika bade duduk bismillah, wa qu'udika tegasna duduk, wa qiyamuka ketika berdiri saena bismillah, wa naumika mewasiatkan aku kepadamu ketika mau tidur jangan lupa baca bismillah. Bade wudu wa wuduika bismillah, wa sholatika bismillah, wa qiraatika bismillah, baca bismillah. Wa man fa'alaha pitil kal ahwal, barang siapa yang senantiasa istiqomah membaca bismillah dalam setiap keadaannya, diantaranya yang tadi, hawanallah alaihi syakaratul maut, maka Allah akan memudahkan kepada orang tersebut ketika mendapatkan syakaratul maut. Ketika syakaratul maut akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Syakaratul maut teh poin macam-macam banyak sekalian. Mata penyebut aduh oge anu sakali mah bakat nyeri na lamun bisa nyebut naon kuat kene mah bisa nyebut aduh berpengerti aduh mun kulantaran tos teu kiat maka teu kiat teh nyebut aduh gitu, maka kan ditalkin.
Wa soal munkar wa nakir bakal dimudahkan menjawab pertanyaan munkar wa nakir wayad fa'u anhu daikul qabri, dan dengan mendawakan bismillah akan menjadi penolak, jadi dari sempitnya alam kubur, wa yusyi'u qabrahu, dan akan meluaskan kubur, wa yanuru, dan akan menjadi penerang di alam kubur, wa yakhruju min qabrihi abyadul laun, akan keluar dari kuburnya nanti dengan wajah yang putih bercahaya, wa yatala'lau bil anwar, bercahaya, wa yuhasabu hisabai yasiru, akan dihisab dengan hisaban yang mudah. Terus wa yaskilu mizanu, akan berat timbangannya, wa yamuru ala sirat kalbarqil khotib, akan insyaallah akan melalui titan siratul mustaqim seperti kan kilat yang menyabar hatta yadkhulal jannah, sehingga masuk ke dalam surga Allah bil maghfirah, dengan ampunan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi eta panginten naon di antawisna naon ka istighfar bismillah, panginten ieu wasiat pengarang kitab naon Khazinatul Asrar itu. Jadi setiap intinya setiap segala sesuatu maka urang teh hilap dina naon nyebatkeun bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabb, kita hamba memulai aktivitas ini ya Allah dengan menyebut namamu dan memohon pertolongan dan bimbinganmu ya Allah. Semoga urusan ini diberkahi oleh Allah, diberkahi engkau ya Allah. Itu bismillahirrahmanirrahim. Jadi abtadi'u itu tapi nanti jadi tafsir kita nilai terkecana tafsir. Taya jantan panggilan kaji sebagai pembukaan panggilan nyata musonib ngawal kitabna nyata ulapan bismillahirrahmanirrahim. Alasana panggilan naon alasana yaitu mengikuti Al-Qur'anul Karim dan mengikuti sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sengaja panggilan naon Rasul menyontohan dina setiap aktivitasna sok naon diawali bismillah, maka selesai mengajarkan ka urang sadayana ketika melakukan segala aktivitas maka awali dengan bismillahirrahmanirrahim, sebab dengan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim urusan kita insyaallah ada dalam keberkahan dan ada dalam pertolongan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tinggal panginten menata itu hati urang sadayana, itu keyakinan orang sadayana ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah sekalian panginten eta nu tiasa kapiatur panginten terevisanya Pak. Hadirin jamaah rahimakumullah, itu yang dapat kami sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya buat kita semua, khususnya bagi saya yang menyampaikan dan umumnya bagi hadirin sekalian. Sekian, sebelumnya mohon maaf, kurang lebihnya mohon maaf. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.